El mapita. Tiene varios caminos. Está copado. Hay varias clases de árboles. Es un lugar muy tranquilo. Casi no hay ruido. Está fresquito. Está joya. ¿Esta planta qué será? Mira este árbol. Un zorzal juntando, cazando gusanitos. Hay varios zorzales. Andan. Oh, no se puede pasar por acá.
¿Qué onda?